ase obotuko bwa bono ritukerigaria kiandaso mutinyo 10 omwaka we 2025 neye nensoko TV oboruso bw'omugusi nokwigena kwane buna mbya kwagendere nabo igokwegokirie nemeroberi yonsi ime nsoko TV gochakira chinsa 12 cheke mambi bogakiete nande gwikira boni gango kwarigania iriyo yanyore ama ya senchira y'ubwekeranu yensa eyega eyamo ya boro botuko bwati nsoko TV wetera senchira y'omutandao bwekerero Facebook nabo igo asensemeria y'omutandao asensemeria ya YouTube ensoko TV karanso ike wanyora senchira y'ubwekeranu erietariane Ishmael Mogere. Aso muchakara aso botukubwa bono kubwatukana n'ugwesokyo goke kwabasaye aso kwerikia buna bakichikura anene mono imeyorogongo rwagusini gensemo yabamenyi be county ya Kisii baesokiri erigo kwanera umubaro yomo kebwabasaye abwase basabira basaye gwesokia aso bonge eriyo berike erinde bachiko chora barayi bari baganeti aso bochori obonene bwo mwaka bwe 2025 na ibere musakyo ito weekly forenge nasangana abamenyi abu no kwarigani oroboti rokubwatia Nechi kibire chaitire gesa ekiombekerege getenere tobochori ne chimbe imensi ya Kenya IEBC kutangaza kwigora bene wepoto ya continuous voters registration kubwatakana no kwigora wepoto iyo n'ababisa ba IEBC gochake kubalikia ba kichikura baya nige karenge gake kiabasaye gesokire eri kwelike buna ba kichikura anakagima ime county ya Kisii amonere ya Nyamira chikura cha igorero ne bibande mbigoreire moise koirango montago jakobarangeria mochiko wakachikura gose mochiko bugate bibande talinga na senge nchonga goiko mwana aye kujibesa aiche kubugate kura gosasike ache kubugate kebande. It is your right, democratic right, kubugate kura gose bugate kebande kubwatakana no gwesokia okwo goke kwa basaye elubeli kibona bakichikura bono niga maboli asokire abu asabanta abange bakumetie na sekigose yaberebo egende kiagera basaye besokire abake egende ketangani bituo mbijo bikwane kingabantu mbaroro bunanje ngonjo karne taone ngo kora boda boda ngo kunandikire ngongo bunango taraiga tindara getu none kama busonga no enkorunga senguru nyanchwa tindara getu keroro as by now as I can say gondwete former Kiamwas ward goze Kiamwas ward ngaitikura chikubwate Kiamwas na abunda atakomanya dikaliyo kanya kotebya abantu ngantoro abwata kura abantu barabwata kura deka specifically nganga itikora chikobwateru ekebande kiaba one entity kokole interviews ntotageti aba Kenya babe confined into excessive uses of funds. Okay, omukubwa IEBC na bongi gwetha konya kotebinge poto igoiru konango twa irikiri mina aba akie kura abaya ngetinda rogetu okende gionsi Kisii county asengo oranti ATV yoka nake nigo bake machire kiombekerege ne tobochori ne chimpe mensi ya Kenya IEBC asoko tabeke bitu byo gwakachikura kobe bitaseni byo kubalikia bakia baya bechikura abubono asabege tichia bisichia bochine na sub county koba chinsemo chokwelikia byo gotamanya ngayo kogenda Kisii University goro nongo jina takera lituko angaba bege tali iburiria abo bege tichikura kya abo bantu bakoleje sta bantu maenda neke bantu mana abana funzi bali roko ali they are over 8000 bororo tigaye bareta public awareness. Second, riba kwanere youth juu mbare sama discourage. Tokende serikali yare gukora ete korete binde bigati sub county level ebireta at polling stations where it is very homely for access of everybody. Kuna kama kiabo kiragera basaye batare ilikia. Igia kabere abasaye mbakweta moyo sana. Kulingana manobo mamono borobo kong yebinto bina bikongete. Etume ya IEBC tikabarigie vijana mbira wabitali kirigasi watoe gasi eyu na benga nga marketing bono toko IEBC marketing tikapato vega simeza chiri tori kia aba chijenzie chichibwa za chikura anyana boni go baruro basemi kutia sabasaye libanyana ko babaga sokia asobonge linde bere kibuna bakichikura ekiagera obonchirelie bwoborayi nigo korwa asogwa kachikura soka bonge mukore registration yechikura takale ko imiza abantu baminto abayiboli baminto abana baito aliye soko tewenga gendo bwatere kurororo bwate kura na specifically ko majetenga egetuona kiego goji gwaka register asobonge enere ide gochikoreta change yukero monta tagete
either they bring change or they maintain with high forts. Bono nigo yategera saba sae na abantu bonse bali batanye kwelikia buna bakichikura gwetsokia sobonge erobeli kibabe abakichikura gingo reporter ya Ensoko TV kurwa gasoba gatagati mu Kibosongo county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge gotigana nayo aseri tukorio mwerio ryokwirania masakara asabarwaneli bekerwo kyobwe MCA asechiwari Nyamaiya ekerenyo na Nyansiongo niko siasa chintindi chene kiwa asiarorekana koba esiginye gati abari bakomusira umurai wense Dr. William Samuel Ruto na bari bakomusira omusike Dr. Fred Matiang'i umusakyo ito Stephen Nyarikembunde na roboti oruo ase ubwagari ase chikure chiromutwe tubwaterane Wetani abarwanelia emerongebere korwa chiwodi chia Nyansiongo ekerenyo na Nyamaiya nigo bancheirwe gochegote na sobo chorio bokebora kore ko mutinyo go chicha aseri tukorio mweri yokwirania masakara ase kiombe kyobajone chimbebe ase chibunge bene nigo chikambeni cha para cha bwatanse ase wodi ya Nyamaiya neria yekerenyo nigo siasa chiokworokia ningo bwateri yose gati ye chama ya UDA ya serikali neria UPA yokomosira Dr. Fred Matiang'i charokana One time ekerenyo one time udatawe ongara na Matiang'i ongara na Matiang'i Thomas Nyandieka murwandali bwe chama ya UDA kurwase wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ya Nyamira nigo arengene rombene na yabatiotereria asa kore kampeni yae kwagachia na wonjokana na wodi eyo Nyamira netagete aba MCA tayi aba ujukuruta chinkundi lakini aba MCA babwato bongo ba ujugikaransanse na kugambira magendera Nyamira na gusaba abantu ba Nyamira tagete mbate binje Nyandieka nimbwate experience ya kenene kurwa sogo korega ese serikali yaito kiagara na korre serikali yaite nene the national government more than 20 years na korre serikali yaite nke ya county government of Nyamira for more than 10 years nimbwate experience ya sector igolende ase amangano bugambye sege songo to governance nyasao ngeri chingaki na somira wodi yekerenyo ebunge ya North Mugirango omoske Jeremia Onkaro nerombe ya UPA nigo babeke kambie ntindi yokorokyo mobwabo ase babeke segetonga nigo bakomosira Dr. Fred Matiang'i inse yo murwandelio yobo ndo igatongero na manyinga nenyama igonde tayari korumoisonde korurero na gochimambia ya naende igonde tayari gochitara 28 gokorera abantu bekerenyo tugakera morongaro UPA saiga yomugusi obwate simatiangi airo mo president data komenta iga chibese chibagondara na chirocho chiri cheino bairete bonus bairete nusu bakarete nusu bakoba chibesa mokori egati yabarwanaria kurwe wodi eyo yekerenyo nigo berusiria sekeminano na gosira bamwabo omuske mata mumanyi hoyore koboria kurwe chama ya UDA nigo ena netokoboko gochia yokoboria kiama kya UDA bono Francis Ndubi amenya
ekero Musae Edward Machuki oyo bwateganga yo kuborokoro UDA aite tobote na komwa koboko umuskechere miaunkaro kurwe chama ya UPA. Mheshimiwa Edward Machuki ambaye alikuwa anafaa kurepresent makaratasi yake kwa IEBC leo kupitia chama cha Jubilee, lakini sababu ya uhusiano wetu kutoka kwa Mheshimiwa Fred Matiang'i tutaunga kiongozi wa chama ya UPA aweze kubeberuza bendera yetu kama upinzani. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Gosika mutwe chinga kyo muchando bwo kwenyorera emirimo ogenderete kororekana sensemo y'abasae nige kiombe kya Alm Recruitment Agency gyasokirie eriko bakonya abasae abo kwenyorera kigasi kya maboko ase chinse kyisiko anene mono ase chinsemo kya United Arab Emirates abasae gwetania emia yemo nigo boikira naso muboganio ya mwimi county ya Kisii eri kwerikia kwena na masakara na boigo kuringorwa n'abateneri bo muroberio yo erio babe bakwenyorera mbabaga yo kugenda gukora emirimo iyo na kwenyorera engeria yabo umusaki Caroline Mausa na ikira naso muroberio yo na kwarigania roboti urwo ase ubwagari. Ekiombe kia ALM Recruitment Agency kikegotoka ime county ya Nairobi ritukoria ari aronkia bage gutwara taro yabo ime omochiobo songo abase batwara igikaro kia bene negatia basaye korwa sorogongo rwa Gusii abo barabamura eriko bakonya kwerikia konyora chigasi go chia se chinse chaisiko korengana no mo director bwe kiombe kyo Helen Luvindi nigatebire buna niga basaba bange anene mono kura sorogongo rwa Gusii batabwatie mirimo nabo igo bagweso ya samariogo yogotindia igento kiretere kureta igitambukiro gyo kubakonya kwerikia eriko nyora chigasi ekyo. We are so grateful that we have given us this chance to minister or to address the youth in Kisii. Now this initiative that has begun today, it will not end. Reason being, we have seen young people in Kisii getting spoiled because of drugs, because of other unnecessary misconducts. But this is a call that we want to address and show them they can go out there and work. Today, I thank God that a good number turned up. More than 100, they turned up for this exercise and we have maximum selections, and I want to assure you, your lives will never be the same again. A great support system, and I want to assure everybody that you're going to bring your children in this branch that we are going to work with, Kisii branch, that you are not going to be disappointed. Today's exercise, 50%, almost 60% selection has been done, and this is for the warehouse helpers in UAE. And we also had riders selected today for Qatar. So I want to assure that every one of us selected, you are going to get your employment visa in the right full time, as much as we submit the documents that are required, the necessary documents required for the process. Contract for this employment is not visit visa, is a work visa, employment visa, who is a contract of 2 good years. So be assured that your children will not get lost out there. Niga basaye gwetania emia yemo baba bagwikirana imeo maboganio yo meme county ya Kisii eriko erikia na kwena na masakarabo na bego koringorigwa negatia bateneri korwa somoroberio yo eri babe bakwenyorera amabaga yo ye meremo. Twakorire chi interview abana betire biya bonongo te yabangina nkari na abo responsible monyare kurigeria abana baino chi passport ne chi good conduct egere tonyare ko baira chinse cheisiko banyare ko bagokora chigasi nechigasi chitoko baira taringa etire qualified jobs ntotete chigasi no njiri chia magoko aba muraba kunyarko bagokora egere banyarko bakonyore bitoki nande nerire ndengaba muraba ito isiko gana evijana tubwane tuba somi biya egere bande isiko kwerwanirira egere nari batanyare gwesona nya samangana yobotindi nagokore ebikore bire bibe ase mwanya bantu gaigabona bosongo enteke negete kirine passport ne good conduct nande babe medically fit aba murabanyore chigasi bande igarisiko bache gotokonya abantu 100 people bacha lakini among those who are selected is almost around 68%. Tobwate chigasi also just skills. Tobwate chigasi buna drivers. We have all kind of work depending ne qualification yokorete kik obwate. Tobwate chi interviews chia basubati amono lakini nchiraba na ende nchira ikerana. Sengenjo gasi abasubati terarorkana. Lakini bone gachigasi tobwate ne chia basacha
abamura batakire koreta their documentations. Next week ntobwate interview ibere mo warehousing eyetagete interview one on one naende nere ya cleaners buna bona abachogia baba town egasi eyo nere kare Dubai mbatakete abachogi in Dubai na mono negasi ine yabamura ni gaba saikoro ase county ya Kisii na bege county eri ya Nyamira baboli go bagwesokia asobonge na kwerikia eri kwenyorera amabaga y'ekigasi go kyase chinse chesiko. Kinko reporter ya Ensoko TV korwa ase county ya Kisii eri etari ane Mausa Caroline. Arenayo abasaye 52 ase myeyemo abubanyoro gosirwa asogosoma busa astikos kya maboko imeti skuru cyobobundi ime county ya Kisii korwa ase ebengi ya KCB nigo bono barene kibako gokera magaye bengi yuko ba ebintu barache gokorera emirimo yabo nigo korengana n'umutineneri webengi yorosagirwa Kisii airere iguro yuko basira ase babaire ase keri babaire Keroyo mo ibyuma bisaini chirwe 52 umusaki bigeta seni Ensoko Petwel Machini no roboti oruo ase obwime mono bunenchiremo yogosira abasae kwigenderia hasimirimo ya maboko nigobono ebengi ya KCB richikuria rero yanyakobage kwenana obukonyi bw'ebintu awo chasaborukiwa 52 egati yemia abanyakobako basome bosa sichikosi cha maboko sichiskuru cy'ubundi ime county ya Kisii Okwana sebengi yumaiga yokwena obokonyo biga gocha sabanyora amasomayo nigobono omutenirwe benki yo James Maganda anyakabaga kwera ikenekirenge kenene gyokwene kinga bari batigere chiskuru nchira konyora bale chikosi egere bairike emirimo lero ne wiki yene ya customer week na intubuna KCP abana mbale tuwa bere to sponsor ase technical training institutes bali bakolire ekosi eli tuwa sponsored for 6 months abana aba mbali tuwanyolete na batali kwenyara abandi batigete skuru asengenjo ye school fees lakini bari ready gukora masomo tukabaimokia tukabakora interview bakagenda through chi college examination bakachaka gukora chikosi kiri baganetie bono ba qualified abairu chi certificate chechikosi mbalimbali mbaro bakorete amangana ya mache amangana ye stima amangana ye tukia amona amangana yo borugi na bonsi no balegaiga tu sponsor abana emia yemo lakini rera abana tokwa equipments bachiko cha kiregasi bali bakorete buya na abana 82 okwanekerekyo nigo boiganya kabaga kwenekia abo banyora bokonyobo nigo barachikonya ko bakwigenderia semirimo yabo tambe asibono anyakabaga kuboria basahe kuibwatsina wesokia ere konyora bokonyi kurwa asebenki yuboigo so that we equip them they start their ordinary jobs now they'll not be employed, in fact they'll be employers, and that's our purpose as KCB, to ensure that we empower as many youths as possible, those who are not now in the formal employment. Otherwise, I want to appreciate and congratulate the qualifiers, those who have certified us and who have certified the examiners, and now they are fully qualified to go and work. Thank you and congratulations. Sigati yabasaye banyorobo konyobo nigobono bahereiro bya bwekyombekyo gya KCB asibono banyakobago saba emirimo kurwa sabantu bomwe bwancha. Mimi nimepata skills mingi kupitia KCB. Nimejua kuweka maji, unblock sewages na kuweka maji, kupump maji kutoka ndani ya kizima nikichukua juu. Nimejua vitu mingi kupitia KCB Bank. Niko tayari kwenda kufanya kazi. Please, tafadhali tuite kazi, tuchangamkie kazi. Tunashukuru. Nilisikia hii scholarship kupitia kwa group, nikaenda nikafanya interview, nikawa chosen, nikaenda kusoma. Nimesoma, it was very friendly na nimeenjoy na nimepata tools, naenda huku nje kufanya kazi. Pia nitaunganisha wengine niwafunze, alafu nitafute kitu niweke business niajiri wengine. Kwa hiyo nimepata scholarship na KCB Bank for 6 months. Nimejifunza kuwa plumber, nimepata skills
for the 6 months. Sasa niko tayari kwenda kufanya kazi kwa Mbigo. Leo nimepewa tools hapa, niko fully equipped. Sasa niko ready kuenda site kufanya kazi. Mtu yote ananiona, ningependa kuomba kama kuna kazi mnaweza nitafuta kama Pama Engineering wafanyie kazi ya plumbing. Nashukuru sana KCP Pang. Nabo nigo boigo abasaiba nyakoba kuburwa kwibwatesia asemirmo ya maboko iyo irabakonye kwirika nabo igo kwigenderia samagimabo abotambe. Kuripoteria Ensoko TV kuraiga county ya Kisii nchinkuru kwa Pethuel Machin. Ayonsi mwanchumu ligeri nigo gendrete kwa nyora kuraiga Ensoko TV uburuso bw'umugusi maiga y'ikidakika cinke cy'ugusi umeri asechiruka ningirane na yanda mange tomogia kurwase TV yago. Eye Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Eye Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya. Kera ritukuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaletera amaya ya Ensoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Ebagoteba yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete sinikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantabya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha ngekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bw'eleson seseni. Tomocha gutengere mirobiri yaitu yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandirete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari butari no mubwekano nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobo koreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwega chinsemo chobonchoreria ligurito neliokokera nigotogokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu.
Karibuni sana. Asamange twakire simi ase namba 0700259909 nuganite skuru aso mwana warakora ibya asa masomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emero lito nige kugenda n'amaganyo a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibulinko bakram yamona saba no mo na operatara. Ande ko basaba mo vendra operatara abana kiagre skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakire simya se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Magega ya televishoni ya nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyali baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Abakuru nigo bakubinera iga abaisia basambete gesa kyomo gaka ukonogotebanga abaisia na abana bagokora amang'ana y'oburiri barasarie ebintu ebinge bagwenerete kosemigwa oyo noyo mwaburi ogoteba abaisia mbanywete ensiabure ekagera bagasamba egesa batarochi ng'ambube. Ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo ntokwe babasaye aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa am. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ekamati ntenera y'esukuru y'oboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse y'oburayi bw'omusasiroti Paul Kabito PK bwe parish ya Nyamarambe niye n'omugoko munene gukwarigania sumiga bw'okubekera gutwa kwa boroki babo abo bagokigosoa grade 1 umuyigo oyo nigo urakorekera ituku ly'ejuma kitariki 23 cy'umutinyo y'ikumi cy'umwaka w'ekirwibere n'emerongibere n'etano w'ekyaka cy'ensibiri cy'amambia kuwagacha mwensi mwaliganibwe asamange tutalira sobisito usitwakire simyese namba 0713827327. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
Karibu sana na inde mwanchu murigeri ku Rwanda onsi asure ensoko TV oboroso bw'omuguse na kero kiria tugenda tukwimanya amaya yensa eyamo yaborobotko asobwagare tugokora yaiga ntuchia gusanga amonere Kevin Bosire uyu romo director na mono ensenga kirito guchukwanira ayabwatikene ne chingatari cy'ubutindu guse na chikwerera mono ase konyorore abange baitombare ase binyorubiria ase tokorwa chinga chinyingo konyorana banywereire mbose mbabwata makon au na mono kerato kwarera amangana yo gutumeka amariogo y'ubutindi onero mugeni tuturati gusanganere asobotko bwabono engakia yake gwika na cyukwanira amange igoro yekerenge kenene kere chingatare cy'ubutindu gusuka mutwe asamaya yensoko TV asomogoroba obono umwe MC Omochore Brian Opande Mukaya ni gori tukoria lero atiani gwa insiye kiama kya ODM magiga yogo chorwa kwa Dickson Machungu Mogaka gotuguterware n'ekigambiro kya Nyamira mayiga yekina byo kwamereria goswa kwa yobisi kubugwa aya ni gachiro magiga y'umunyakero w'ekyombe kyobo chori n'ekimebe Erastus Edakona koralia ekeroge kyo kobabusa umusakyo ito Steven Nyarikembunde na mange. I, Brian Opande Mukaya, shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Brian Mukaya nigo ari mumana ko mwe MC Omochoro bwango igo Nyamira kuge kwa BC wetere tikiti ya ODM mega ya Dickson Machungo kotuguterwa isko wetera ukonachwa wekina kiabege tuaseke gambero kya Nyamira. I, Brian Opande Mukaya, shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Assembly Member at Nyamira County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and the conventions of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God. Omunyakirogo bw'ekyombe ky'obachone chimbeba iga Kenya Erastus Edakona nigo arweteri uko gocha se bunge ya Nyamira egento kyabetereria omonogeri bw'ebunge Euthadius Nyabaro kumotiania eriokori byari ansari omwe MC Omochore ase kerengo kya basae nseye kyama kya Orange Democratic Movement. The lead Dickson Machungu Mogaka, gender male, ID was listed, ending with 490. Nature of interest, youth. Name of party, Orange Democratic Movement. Seats allocated 1. Insert. Number 3, name Brian Opande Mukaya, gender male. Dennis Machungo ODM, Dennis Kebaso UDA hamona Dolphin Nyangara Ochubiri ngati yabaria basiririe birogo byabo wetera ekoti asebunge ya Nyamira gochakiro mwako 2022. The party of ODM to have brought a very young, vibrant, honorable member to this honorable assembly, Mr. Speaker. You can even hear the English that this guy used to read the swearing in of his position. I want to welcome you, my brother. Let us pray. Almighty God. Steven Nyarikembunde, Ensoko TV. Nyamira gusuka mutwe murai wensi ya Kenya William Samuel Ruto ni gori tukoria lero araigi karo gya komesa entunda ya 24 asumucho o Nairobi kyo kyabaretamo abaraibe chinse ne serikali ekichire ababwatani gusanga ebirengererio na kubeka emeroberio yogukinyo obwonchereri weterase obutumeki bw'emitandao ne chinchira
chia ekerero muigoyo nigo korekana ase nyumba ya KICC ase rutachorirwe koba monyakerogo bwe kiombekio ase gikakio mwaka oyomo muri keitu Clinton Ondigi na roboti orwase obwagari. Omuraibu ense William Ruto niko bono aigoire bene muiga okomesa entunde 24 oyoko barenta amo abaraibe chinse echo kiraba bwatani memo cho Nairobi. Asaruro koboria gochia sorogongo rwa Afrika koira hegetambokero gyokobwatereria hamaroro yobotumikibwe mitandao ne chinchera chekerero asobo koreri bwaya sechi sector au asatebire buna hogokina korogongo rwa Afrika nigo koraene kigwe tari asokonyora obokonyi kurwa ase chinse chiri chikwenyara korenda asogwe kinia gwetera obongaini bobotumikibwa mangana yekerero. Digitalization offers immense potential to drive sustainability by optimizing resource use, improving energy efficiency, enabling smart grids, and fostering circular economies. Ruto oyochorwa buno monyakerogo bwe kiombeki gya komesa ekigo chirenta mo chinse kurense mu Afrika mocha neria irianye nigo bono hararirie buna Afrika wikebe gatie chinse echo chikurobo konyi korende tari echi chikonyoro bokonyi muraibu ense nigo bona arura maroro yechire yamo ase chinse echo chire ababwatani hinse yekiombeki gya komesa gwetera sobo onchoreria bwe mitandao bose e-commerce na kobeka emeroberio yokorendo botumeki bwe mitandao bose cyber security elio korobia obo onchorerio obo. For far too long, Africa has been a passive recipient and consumer of technology. The time has come for us to become producers, innovators, and exporters of digital solutions, shaping our own economic destiny. COMESA must therefore take deliberate steps to invest in digital infrastructure, data governance, and human capacity building, ensuring that our citizens are empowered to thrive in the digital economy. Murayo yo muya komesa nigo boigo aenekire esegi yaye yoko enekia bananchi meyorongo rwa Afrika ngotwara baro bosibore bogo tarira nsende yonsi batari ko enekia gitango kende yonsi asatebire na kyo kyaire ense ya Kenya kuraria hobosibore bwo bananchi kurwega tie chinse kurwa Afrika gotwara hobosibore bogo tarira ense ya Kenya batari gotangwa na gosabwa masakara. We have good neighborhoods that together we can have bigger projects and dream of a region and Africa without borders. It is with profound gratitude, humility, and a deep sense of purpose that I stand before you today as the new chair of the COMESA market for Eastern and Southern Africa. I thank you for the trust you have placed in me and in the people of the Republic of Kenya to lead this great organization, one that remains a cornerstone of Africa's economic transformation and a model for continental integration under the Africa Union. Kinga kecho nigo boiga sabiro borendi koene kiwa sekeribuna amagendro ta koene kiwa onye oborendi bogo turbaniwa. Clinton Ondigi, Ensoko TV. Asense moyende mosenete kwi county ya Nyamira mugeni Eric Okongo igase ntunda yende aesokire na komoche serikali asengerie nke ejo bari mibecha yabanyora Okongo nigo boiga ruro kuboria guchia somo gusiko musira umuske Daktari Freddy Matiangi aseganga ya yokoriria ekerogo kyoburaiwense. Unapo tendege ndio gokora aresia barebi nakiwa na mwaka lete bonus sawa na kali wewe agenda number 1 hiyo kama unaotene na hizo totevi na leo mwa ndio na kubanga muruguri ni lakini ndio mwaka lete bonus ile kama na cheje ile kacheje bona ikine kiwo tonora aresia barebi na ile mwa ndio mutapanga ndio mwa to panga ndio ile bojize woga nanga kile ndio bona ine era agenda wote notote adrende waziri komora ni mora serikali bibindo bibya sogeta moisonde una naro nje chipara njiri chikobe kwera Nyamira to digere isikuru mwaro je ndenge bona komote amoto tenga ngakirende moto tiga Nyamira chika na ndem bono no jenga mwete pa election iga nyasio bona komote na mawo barasa manganai monye ngombe no boronge nje na nya kusuka aliye sana batenga ngwa kana masita naonde abana babino inwako mo chekuru muinai
bokonyora Kenya yasinyire ngosukio ya namatianya goso njiri ngo chingera sikora bongo basimwe karanze benki sikabwe biri bagari kama benki basawa tara ndiara jono kurwa mupira ngwaga igoro yo Dr. Fredo Kemo oinere ngwaga namba sitari zatiaria kenya usikio mupira nyasau wa jamani ngende sinto ngeki bora Kenya kwa anjira kintongo mwana yito oinere nto tokora asukia nyasau wanja tumubeke maria na tuinyora abalimi atoire ni bona asiadi sa ketigete serikali atobegete siringi 40 twatagete chike siringi abisi aine gati ya maya yensa emo ya bono butko maiga yeke kekirmotwe ningirane astrati gusanga no mugeni wito asobutko bwa bono kirenge kenene chingatari chubotindu oyo no director wegeta seni kigo kwanira amangana yo ase obwagale Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nguliole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wuchakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseriguri oraikerie nigo tugutukanye mu Kinyamira no bokole bwito no bokobokera twakirishimye se namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo mu Kinyamira mwesi mwariganirwa Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorosi mintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeyega tuline sabyo okole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo naboiga somo Kinyamira gose twakirishimye se namba 07
4488 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chiechinguru Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sababu yo kore talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gusa twakirisi miese namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Enyegitani rubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyegitari erabo butamero asogoko bokoreri ubuya bwekerengo keguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyegitari bomanyi boisaine bakurwari amarwire ao asokolenga neti machine ichekerero obukoreri bwito n'ubw'kinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina kuibura na kuroberi uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna sha AON Britam na boigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Kwarosire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro
nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene. Aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro. Amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana. Chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde. Nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira. Asamange twakere simi ase namba 0746211764. Gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Nugari tiko kurubu gachoba nene gusoboke. Ovik hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao. Gochakere byoboroso wikebye kirama. Nkoni tore chichuma nemesumari. Amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate. Nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguri oraikerie. Nigotogotoke nsemo ya tente umucyo Nyamira. Samange twakere nigwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankuro Kwalis Bosibori. Iga Noviki hardware ego tukariga tente. Uko bari gani mwensi asa Magoria Rings. Nuganite skuru aso mwana warakora ibya asa masomo nechikosori. Tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao. Emerulito nige kogenda namaganyo a CBE. Ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechi laboratory nebirasibito nebyekerero. Nigo tukutoka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakaramya mwana wa saba no mu na turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakere simia namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Karibu na indo mwanchu muliri kunanda onsi asore ase obotko bwa bono iga kero keria nduche chatie chidai isano nemo chioka chirage chinsa ibere chia bono botko eire lina kurira na omugeni ito oritwaganyete oikirime ye studio oyo no director wekiombe kimanyekaine gusege taseni kimanyekaine na Better Rehabilitation Center abo ase bakuru amageri guse kerenga kiabo ekenene no gotoria ase baria konyora na banywereire asensemeria yobotindu guse baswera sobotindu mono ngakende yatokana na mbabwata makongwa angabuna yega na nikiga kinyinge kwara aberego kuigwana ntubwate ngetu gekorukwana rehabilitation center aina aratora chukwanira asobotko bwabono oyeriga korukwana nere Kelvin Busire na Kirubya mwaregania elio tunyara gusanga asobwamo asobotko bwabono. Karibu sana Kelvin Nensoko TV uburuso bw'omugusi mbeya mono asomo chakano abange baitongo takatoru kumanyana bwibo rwangai gaito iboire ngai yorwete obakora rwa gomboro byo na kibwenyo aratasomo cyoyo iga o Nairobi. Karibu sana. Asama ritango rukomanya gitari Bosire Kevin Bosire engineer umo director of Better Rehabilitation Center. Aso koiboro ngibo nkaire mogweko kero kwenda ugweta masimba gesusu mogweko bono abuno onka no onki nerete
kasoma gocha bono bakanga specialize amangana yo mental health use psychiatry eyero abanyagitari bori bwo konya abantu babwate shida ya obongo gose babeira affected na amangana ya amaru gosa mariogo yogotindi bona miyamano karibu sana ime Ensoko TV ekerukeria nabukubwati Ensoko TV wetrase enchira yo mutandao gwekerero Facebook Ensoko TV, YouTube Ensoko TV nabo igwa kura tokonya gusanga nimanye tena nabora atwara liborio gose nabora ni kumanya kende gionsi ga bwekera twende tegusanga asubwamo nabiga sense mwende nabura ni commentera asalia uguche kuigwa akara asali guche kuigwa tugusanga ase obotuko bwaboro ena mbura chigutumeka ase ujumbe yago enyinge nigere enoti 5 na 2 5 na 3 5 na 3 obeke 5 nemo mara 5 3 ningirorere enoti 5 na 2 5 na 3 5 na 3 kurwa bubeke 5 nemo mara 5 omwerio obeke 3 karibu sana ase ugusanga kwa bono botuko esabari yega yogotori ase bari banywerere ase obotindu na kende gionse buna tomanyete gwikesa bari ywe chakira ase kitugusege ntongere kyagusegetete ukamanya gucha koenyo ukamanya gucha kwenyora ogokora kiryo ogokora bono iga undi na bara bori nkyo tachorera to bwarimu so eminete ntongere kyagerete ukamanya gucha kwenyora gokora kiryo ogokora bono iga nkiki kyagusegetete buno muchaka noe bono egento kyansegete mono gutaka gukorera mangana yo banyagitari neri torwete family y'abanyagitari abange korwa saba ibori na ye sister no manyagitari my second born sister nero riwonsegeta sana kera nambwete miaka ebengake nero riwonsegeta sana keronde high school na ubunyagitari na bore career ingia nganyora korwa nganyora omungusoyu woko kora ko somero ubunyagitari bono nona somerete mo university nga specialize kuru Nairobi University bono kuru abukere tware ko rotate na ko kero twendete amasoma yoito na roche kero tware ko work na korete internship ya ne madare na roche abantu bara affected ngarora mbuyange kokonya abantu baito kyagira na roche mangana ya mental health abantu wange mbaya maiti mono buya inde bakorana ebaukana mangana ama atari ayu tayani bantu mbamaiti mbabri aware nkikendrete none kerogote yabantu abange goro ya rehabilitation wange mbamaiti gose muntu rio tete obwenete ko rehabilitation okonyora mbamaiti no abwenete koiru bono go okonyora bagoteme ebintu bitabwenereti morwairo ikoiru gose na inde mbari kora gose no borwaire bono ngarara mbia asengonya bagusiba minto ngaigora rende sente moyo gusia rigesonso na Nairobi gana re side ya ngataronga Xerian ngaigororo rende erio nkonye community actually na ngerete ga Nairobi alafu na rego kora awareness gusi mono area bagusiba manyamangana ayu na lielie abange bari gonyagoteba beka tobekere gusi go rende tukara koru mwako kero ngete January na ritwabegete ensema ya gusi ya rigesonzo bono buna Better Me Rehabilitation Center I no director na bogongwa kwana na ensema ya gisoso omateke sonso telie mogusi tubwateke sonse isenchire ya kwenda suneka alafu tubwateke sonse nde karibu girango na konye yendege karoti ndamanya igonere buyo tubekera kike sonse rie bone ya kwenda suneka daraja mbili bosi akabu bana bona angena gesonso police station na ogotonyora as a rehabilitation center buna botambe muntu takwereta ororere bweka na ndeto konya koreta ororo because richiko na ryo ndororo ase katiba yensetu ya Kenya libekire na ki kora umurubiri uyo igo mugima na richike liga number 1 to konya koreta muntu ororo utarayo consent ye guardian uso mwibuli gusulio kaniti komoreta ororo I don't know na bora nyorenga kiende na ari mwanyu mumira nere nchiraga iga omoreta ororo ende na kieti katomokonye kolingana ne richiko lito yo koreto muntu aseri rehab a short form about ya rehab eresera nkara turara chakira gabuna richiko liko barandi ririeli na ndo murubere kyo ryo kubwatigwa paka umuntu oche gwikigwa seri rehabilitation center bone richiko riko tumeka ne mental health act na mental health act
ngwalaire ase Kenya tari ase chinsichions ase Kenya ngwalaire kwareto muntu obwate shida ya mental health uso obwate shida ya alcohol na drug abuse alcohol use no borwaire yeba alcohol use disorder na ugotumia ebintu bino konyonya sore no borwaire kivyake kerego chanyagitari ngo respiratory condition to diagnose na cannabis use disorder bono no borwaire tari no kune inetabi no borwaire bono abantu abokonyora ito kwagi una ngo affect their insight their mind yabo na judgment yani eryo barabu abanyene barore namba bwato muchando yu ngobere egasi tari raisi bamanye wono okonyora abantu bako bareta kawaida no muiboli muiboli okomoreta alafu ochagari kera muretire twa musaineri form nere ko involuntary admission form ba sign omoibori omusaineri o sign on behalf of the patient buna admitiri involuntary form yere etoko yenyora ko from the Mental Health Act egotumika all over ase abantu bari bago practice mental health igobone karoko nyoro murwaire no nyoro murwaire nchera omuimukitwo moire teriko nyareka to koraigo kiagere yu sheria ya Kenya teriko allow na inde no ena bo to kumanya sobo ngaigo senki ngakigego korekana so the right way enchererie kene ebwenete gutumika no moibori moibori mostly okonya no moibori ochandegete no muntu yu obwate shide yu muntu yu bwate shide yu ereta chandegete kwarore abange bakora atebane gikoro tekinere kemigete bakora arabumbi yabale actually akora ale buya okubuga so bono moibori nero go koreta ogwake simi go so complain shishida chia ibuna nyorire umwana umwechandire iga urenge igore university agatiga go so bwate ga CNN akabaga ngeiga bagaitana no muswati nini oboima bwaye bwasarikire saitari noegari abwato oniri ndoke kwarore wono wake simi twamugaide rende na kiako moreta twamuteina ko moreta bakoikaga abu betami na indo konyora eriho toko bateiga abange amoteina no akomoreta mbari gwanja morongo mateitore utumia luga nero chinjera njiro toko moteiyo utumie na boko moteina no egasi okomoira warore egasi okomoira asegete bosongo Bosongo komoreta gosene egasi okomoira Nairobi gosene passport okomoira abwate kwarore agoikari twamotei egasi erende eryo toko egoikatora agopima togopima twamotei no twanyore no twamokore drug test twamotei aye tokonyora gasi utara rwaligu ono goikwetere a process ya rehabilitation kwanza ora rwaligu alafu korwabu tumaikora nura konyeke abwa sokoreto omuntu aseri haba urwatebire na chinchira nchirororo ngakiende na ochote byo omuntu na nesindani matengo kobeta na bango omwana amanya na nesindani tete kumobeta boni gometa kuminchuri aratame sana okay mwatumikiro bongaini oboiga bwa SP oretiru paka oikire ase Better Me Rehabilitation Center libo lioli nene ndiri na ki mbarororo okonyora na ambule mwamole tata manyiti oikiro nyore mutete ko muadmit kabisa oikari gichinchira cyo gutama wikari gichinchira nere cyo kwerusi mabwagende kabisa na bara tumekoro bagomete gutama gusegeita gusesegie bema aida gutama gusesegi onyore na nonye na babande barenge mayiga batwerete byege bakunywa karongori kabaria yabere siginyi ategete ko bawumisa so umuntu ngabuno yiga na kimogo cha mwadiri no eri toko mokorera admission process ngotemba kore ngotwara bunda abo Better Me okonyora ntorigete bari babwate shida muneyo bakarwaligo barenge awa former patients barwaligo babere bia twarambi yago behave mbaro torigete as our staff was subordinates togo konyana na barabo wono ngoma yatore buna toko ba kerachire omuntu bunoyu omukwane romoteina no enere na barete twinchira buneyu lakini okonye kireiga na iga bakoikira se buna ikireiga otema komoteitora na negenteke bigwa koreru goseiga na iga gose na inde ngotumia tore counselors
ndobwate a team ya kero as a rehabilitation na the majority of the employees gotwara counselors na nurses na abanyagitari wono ngote matori gotumia counselors bamo calm down ario ache atulie kwanza gose okonyora mbaro bari bale bipolar gose babwate mental health disorders baratake gotumia chinguru ndobwate abo goikotware nini perimeter wall asbatanyari gotama kara tumie chinguru ngotumia tore ndobwate seclusion room asto komobeka isolation room a calm down kwanza bono ena a psychiatric nurse ne train ko handle umuntu bwate chinguru kwarori chinguru ne chosotete korete segi that's why train tiaga specialized in psychiatric nurse ndobete una toko mu handle akatumubeke ina seclusion room bono ntubwate ndi kuna challenges kuna better rehabilitation center because kero ayonsi piagendere tekero mukonye kurwa maigiri guseko gokonyu muntu apa na pale ilikuwa kina mpaka nkoronge ali asibuneke gwa kwanire mbare yokonyera babwate mina batete gutama ini challenge yemo gutigara gabwo abo makonki ali na inde mogocha mwetera ekero keri mogodili nabantu banga buna abayiga the challenge area kobe nene ngotwara turi flight risk agubata etigotama nerete ekoba the common challenge go sebari okonyora bale violent ngonyora mubate violent patients so those are the common challenges to go to as a rehabilitation center go kwanyore a challenge ende umoibori atete kara ikirabu yani na go sena togende bakanga so botumukwanere kwanza anje umurwa iranje kwanza tumo convince na ne rehabilitation center toko moira kero to amo convince ri ba mai kwanza to ende nere china chiko ba chi challenge ase okomoreta go sasa ukomo calm down the amatukari amatangani kero ba chiro bona chinga kichinyinge nkonyorole na buna mwanya bantu ugwechaya mato muntu nale no gwate bana agenda uyibuo senkoruka aretwe kenyoroke manyana ki una mugaka gete buse mwana gete niga rehabilitation center egeka keriki akero kieri gusiro mwaka oyo mugusemia kebero gusemetienyeri kolengana buna ukuigwana kuri ekera gocha koirana nabo muntu agwechaya na inche bononka tinkoirana because inkoirana kenyoro obo China bora chikobora panya nabasani bae goze nabagaka goze no musaya babanye tena ki ayatata kwa rehabilitation center so na kimogo konyu muntu oyo iga gusemagero ki ariye mogo chimwamwe erinde ekera gocha gukora ekakerikia ekera gocha koirana tari kure na kenyoro achigwechaya achigutware thibuna low self esteem because abande bare bararwa ariyo manyetarare na oyo muntu mukwanirwe mato muntu bakwengentana nakibono wigangira niriga na kianduche asenge ncho nagenda kuchimoino gagana gagara kongira niriga ngotabyo bochai bono ntwe togotaka ekero kore to better migo say any rehabilitation center togotaka umanye na ekware tu korwaligo nagote inoborwaire kwarari bono ngotaka tore orate a normal disease obwate tari nati rehabilitation center negente kebe etote tokarabna oborwaire yebana toroje na abantu basomerete korwali in a rehabilitation center nabanye wikobo munyagitari kawaida okay omayigo specialized bona ero munyagitari basomerete korwali abantu abo bono ntuntu tete a society erorena koende rehabilitation center egente kebe kero create awareness ya mental health etogotaka abantu barena it's a normal disease kuno muntu bwate uburwaire bweskari koso muntu bwate uburwaire bwa pressure ko ikatorole etoteta abantu bange korora mental health the same way okoro muntu bwate any other chronic disease none kero muroira go chamwari ngomote Victoria anomalize arore buno borwaira abwate bwa kawaida bunonde bwenzi inde kerero ataraso kango mosemitore bakaenda ate ibari bande babwate shide yo bamanyana ne shida yo borwaire babwate banyari ko babagucha
better me gose kokonyeka abu astori ndori gotaka montare na negentekebe gose rehabilitation center ne stigma etutete ono to na Kenya ndrete ko advance etutete ko normalize abantu barena kerobwate eshida ya mental health gosobwate alcohol use disorder gose shida yo gotumia maru agosarerio bogima gose gotumia nyasore agosarerio bogima bantu kwanza mbara na ati henege ntogyo gwetakira obono borwaire no morwaire oyo nabwata asakoiru aso barwaire type ibakoiru ngai rehabilitation center inere nyagitari yo borwaire igobona ebachete enyagitari konyoro bweni nande bakonye konyoro bweni bakonye ke baira ne society baba abantu bamana bona ngakiene nkonyoro ole nare ugucha ase entunde ntangani ole hetu igakirikia kiaira usene mitenyo esita uso mwaka oiranaka kera iranire libagaga ne iriguonchoreria bono umanya komenta gwetani buna liri tangani alinge bono unywe ororopi bona liagwa abuse usago tumeka mario gaya gutumeka marua enyasore buna wateba na mario ganda mange yogutindia yabetere nande oiranigwa nande keremo amure nyone lya kabire mwamu gwatoka mwata na bono yobeire nando irana bona so muntu ngabuno yo iga konyorana mwamu ligereri mwamu shugulikira oirana nando iranigwa ndirimu akori oirana nando choirana gokora kirikeria ataka ni rigokora na kimuntu buno yo yende eto koroka yende kyo batege koroko relapse no ko relapse o koirana maiga koruase oyendo kerikwari korwaligu kero meto borwere korwari obono borwere bwembo oborwere bwetabi it's a behavioral disease gotumia maru gosa mario go yogotini it's a behavioral categorized under behavioral diseases hono kera chire rehabilitation center arwaligu alafu airaneka a relapse amangana narara changio ko relapse okukwae ntwe toko iro ko relapse oku kwarore it's a part of treatment igoteri na tina ugwaka na bono akarwali indo iranire ngakia beire bono tokore relapse it's in the process of treatment na venga ndete korengani oborwero na marwaira nda kawaida na rio motegereri hararo hena nda kitumine tiegendeke na venga omonto chire nyagitari obwate shida ya eskari mwa moteiri eskari yao goikochenje lifestyle goikokore bintu bunebi kwarori momo amariogo momo discharge aendeka alafu na inde oborwero obo tatumia mariogo kwarori tatumia mariogo na inde atumia skari tabwati lifestyle eri mwamoteti na inde goika oborwero obo bomoiranere kwarori kerobo bomoiranere ngiokora goika na inde irani gunyagitari kwarori wona akoirani for relapse prevention tumanyenda ingikiachangiete ngwabwatete ngwa amario gari kwa to during discharge ngwabwatete then nini ebintu bitu awotete obwenete kwa avoid nini support system yao family kaya ngo treatore kero montachire rehabilitation center actually whatever it's a family disease it will affect kero monto what shida amaru ngora more no engari ago affect kero monta akobo motindi omali abantu ibere omwana omokesemi omani abana mbate kerale kambata itigocha oibegendo gete korunyomba orwana no amokae kwarore bone aba affected the mental health ya matengima bono kero bare gari treatment ngo barangeri tore na barabo amate family area kare it's a it's a family disease it will affect everybody or around that person na barabungo kwa bare some treatment ko family therapy family korangerigo yakore some counseling na kibago chiwa just no muntu kera rurororo bado enjere bamwobwete obetokora the family therapy na bokonyora ekoenda gari kera irani na inde ko affect
so ngokora tore bintu bunebyo so that to avoid na inde kerairanire for relapse prevention buno muntu eskwari iranire na inde ngo involve tore family twaragose ngigi achangiete muntu koirana konyore shide na inde buras betamie to begete relapse prevention program ere free kwa rore keroko arwaririgu o relapse tuanyorete in case omuntu arure rehabilitation center obwenire aira na relapse okonyora abantu bari bako hopeless bako give up yebo ba kesimi twatemba moirani wange na inde toirane na inde tochiko mwakanera kwaruri twatema kuba semina yariko bano muntu bwate the other diseases bunesukari bese pressure na kimwari go cha okorara wate hano bunobwe oborwere bogwetakera twabate yaya ngarara bune director ngaikaransa ne team yane ngarigere na kitora akore in case to keratu atware relapse case chions to chinyore back warari so that yaito to konye o ende to full recovery to karana to be relapse prevention program ebe free na butoko nyora tari ko runyone ne shilling as long as kwa ekero kwa linge the normal program go akanete ogakora in case to relapse prevention ebone the relapse prevention program they be free so that to capture everybody in case ba relapse no ene kero wa sent form chirimba maite or discharge na in case of relapse ogo akenambe for relapse prevention ere free okay so that umuntu iranire shide yu kera abantu abange society bakora no gwetakira abange no kero to kwana na barwa system ya baute ine twarosire nere enegente takerete tiabe go unale korere wale kero to ebete free program ya relapse prevention ngonyora tore to go capture all the relapse cases alright sheira na back bon abo ase process egengima yogo taka gotori omuntu kurwa singa tali chiga cy'ubutindo na kimo gukora mwamanyana uyo igabono obeire tiabora tomoigorere aya wono process ya rehabilitation e cover 3 months minimum is 3 months and the maximum period of 6 months bono one program the normal program is structured for 90 days kero 90 days tiare torore na bado turaikase obwenete ko ba discharged ko iranenka yani ngaite mba understand it discharged ko bwato ko cheka kero na matuka yu 90 aire toro bado toraba ko komendera toro mutienyi na inde twamenta igo bakatwara na kwa veire buya umanye korunga igo the minimum period is 3 months na wango okonyora in those 3 months majority actually 90% okonyora ba veire buya kubwatukwe asense moyende ko igwore na gusenige ntokera orona especially aso muntu tumekira gusenya sore no nyine kira twari ngari skuru kwari kuigwana enya sore yego gusama ryoga buneri gari gutindia nigo rikoirange miaka 7 koruo mubere nande buno ko endera konyumono igemerete na ene miaka ogendera ta komenta nayo manyene gwatebire na igikoira emetienyi 3 igemerete na umuntu labda uri kunywa totebe gusene sigara guse uyo bwa marua guse Mario Gando nsi gutindia tariko bwekana so naki mogoche mwa differentiate rende paka mwacha kubwato ko mundu because nare na iboro nate baraki aretwa etoma etena ki kidiribu na gwatu mekalimo igo emyaka yago saba gochimotwe ndira ruwa so mubere okay wono kwera ne riswari ryo mwete the rehabilitation process karogo cha rehabilitation process etoko tumia the biopsychosocial model of treatment like go involve the medical, psychological na social like the medical ego shugulikira mangana detox kwarale wono nyonywete nyasore ingo okora when we do the detoxification no go sibye ebinte ikorwo model so once twakorere test tware kiwango kera somo berogo ngakikenga ningo okorera tore detox
detox eyo egosibi detoxification ogosibi yana begera ne byo goli gosibya bono koromobere kerege ntego egekebwate a different every drug ebwate different way of detox toko detox bono after to akore detox process na botogo pima twarana kwa beire free korwa somobere na inde terigo go chanda riore mari ngora tore no cravings chirichi arire to terigo to ruwe chanda na turaenyora kwetumia bono the detox inero ogokwira niko buya detox iriga ngongerere twanyara korusie ebinte ikorwa somobero bono Asebeta Rehabilitation Center ngakiende nero konyorana ase bari barororo bari baretruo konyora I don't know kurumura maigerio aliana umuntu kare maria egento nkira kunya kwegeri kugana akira gucha gosoka kurumaria kwa manyorana bona gako genda liba guchikwira na guchia so gutumia mario gigotindia bona nigakwana kama ito kugendie pigipigi nigo akogenda kama ito nyona no guchweri nigakogenda nigagosoka kabwatu bumanyi bwegasigete y'amaboko ine Asebeta Rehabilitation Center igento kinga bune kyongera rugusumuro biriunga buno inore aroro etogo outsource Asebeta Rehabilitation Center kigende kyote bege koruku after care program kero monta ruro rongia wechikokora kero monta bwata different igento different ateto gokora ande mbaro konya bakabare professionals una abanyagitari abarimu abasigari because most of the time tuanalire ne biko kwarekana prison no tunalite no se bari prison bara kubara maigeria ngabune wono mundo prison oroche mbara bago serve imyake menge chikosi etagete some years umuntu amanye go train wono betami courses chirito konyo mundo korari me ne short courses kero mundo akoberaga for 3 months oroche kero mundo ara imetinye tato tokonyara kumukorera carpentry kwarere tokumwegeria masonry kerare for 3 months bon lakini ebintu bune short una driving nini bibi ko ira 1 month pigi wataka koendi nini ebingo gokonya torekero rime with the family togo plan una togo konya lakini ainda konyora abantu abange tobwate bare professionals go say abantu bari baba already their careers kwarore bantu balikire kwarore unabasigari wono musigari kerachire rehab process ayoko mu rehabilitate abebuya aira no basigari bo agendera nemirimo yaye aende mirimo yaye abantu kwanyore school ya like iro mwalimu aende rehab ocha betami 3 months okora irane profession yaye abande bacha batabwati course kero bare mari bate bangi bayiwete kokora bagosoka bono ntoko bakorera tutara involved with family bono ngo kerato kwange kigego ikato gutwara 3 family therapy sessions ije family ekorangeligu ngo batayitore ngiyo moroiro era ategete kokora kera rulema oliere utabwati ekaria goseki twamuteyo yigwete okore atete kwenda nursing korere nursing ikoira 3 years bono ntowo nyara gukora nursing tore mari twa tebye family ba discuss barore naki egente kingenyare kane nakibara akole kwarore ekitora akonya nabo to goishirikiana ne family to korere application kore mario tarasoka lakini ochi outsource service yikerore isko okay bwana byamono mwancho murigereria aina tukoje gusanga ase ubotko bwabono no nyene process yengima na kiego chia korekana ase Rehabilitation Center chaito imense to ya Kenya na mono Asebeta Rehabilitation Center iyo una mwancho murigereria uganirie gotarira lakini tutarekera igabwo enamba yesi minigere notice ano na ibere isano na isato isano na isato isano ne mumara gatano isato omwerio magega yomutimoko omoke ntoirane ekerokeria ndachichaka kuimukie simyago erio nyari ko kwana no mo director itogaiga Kevin Bosire asobot kubwa bono keroto kwanira mangana yega ichingatari chubotindo na mono asensemeria yerhab una bange tokurateba ase inchira yubwenge gendera gotengera Soko TV oburoso bwo mugusi tokwerana tobogoria esimu yago Eye nen Soko TV oburoso
bw'omugusi. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gia Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero konsi kolime ya gusina isiko ya gusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwansi rwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde rwase county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaya ko ritukuria Jumatatu paka ritukuria Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bw'omugusi. amang'ana amaya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe akongo kunyaretera abuna atekire gochakira ime rugongo rwa Gusii igo ikaiga ime yo mochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira gituko oria ichuma ensaye moya maragoba amane kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kia bene Nsoko TV oboroso Gusii. Ebagotebanga yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera ringana sobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomurisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegataseni Nsoko TV tochikumirana keraritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegataseni Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ayetata suka, ayebaba suka, ayigase iton suka. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'echingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomo chobo songo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 01111615
00. Kose tome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Oru Superstores yonyore vintevi. Karibu na ine mwancho muligeri kwa Soko TV oburoso bwo mugusia soko sanga kwa boro botuko igoro itinga tari cyo botibe karekeri tugo sanga amonere omo director wigeta seni diabetes rehabilitation center. Karibu sana inde ase ensemo ya kabire karekeri na inde tugochiko chaka kuimukia esimi yago wetera se namba ire noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na mumara gatano omweri obeka isato esimi yago nenyare go ikaiga al elio onyare go kubolia liboli byago gose kene kirega buraganie gotwara bumanyi gose komanya basi enafasi gose ribaga na lieri namba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na mumara gatano omwerio beka isato ekereke tisimi chiko nyagoswa ntubwate baria okonyora se chinke chigatokorwa muchando yego okonyora na nigore aroro uchande tabantu sana nabora nyona no mwana gose no mongina gose no mugaka yani ase familia tokoborwa montaro utasibirie na goso utaliase ogotumeka marigo yo gotine nyone na marwa ine na kitura akoro muchando yo iga ase society gose kura ase binyoro byeito ne chi familia chiria ase tokorwa na inde toboroki obwanchani na barabwo manyana no nye barega abo na bekonyarekana mambira mambiende banyare gotorwa korwaroro kwanza mbuya ndebi abarigereri Soko TV bona ase mochando yobwo gonywa maruna mariogo yogutindi addiction ne family disease. It's a family disease unlike other diseases. Abokonyoro munda ase family obwate shida ya sukari as long as gutumia mariogo mbuya abantu bande bamate mbuya bore lakini ekero umuntu gutumia maruna mariogo yo gutindi or addicted okonyora asareti obwo amate bwaye abari angenere like okonyora oba affective bakabarabu their mental bari under a lot of stress kero bari ne birengera living esa bono kororo na kibate ekere bari mere echire gotenga kerata rio iwe familia yao abogo seka lakini umuntu ari familia yae okonyora okoigubororo okorana na ki oranyare koba moko konya korwa se shide na indege ndokende research ekworoki at least every family tree kere family nebwato umuntu bwate shida ya addiction ya maruna mariogo yogotindi koru keroko ngya koru ase chisokoro bakainze bakabachukoro tokoboru monto omo kire family nani nto myagitari bosire tokoboru ase family ito ndo bwato mundo bwate muchando yu na inde tokamuira renda akarwaligu family te yoranyore tabwate mundo bwate shida bune yu korende kere shida yera se family togo teba kerere se family ngo affect yere kwanza abaibori ngo babara affected most go say the close family members brothers and sisters ngonyora bare ngonyora mure bachandikete sana bone njera to go address shide ya kero to korwali umuntu entwe to ko basemi kero umuntu abwate shide eyu obuno borwaire are to korwaligo better me ese rehabilitation center kerare tu ese rehabilitation center ekero to ko morwali ndori kweba e aspect buna oborwaire obo unlike amarwairande kero umuntu abo bwate ngo affect bore bari nere e family yae so ngo kora tura a lot of counseling as a family bakorangeri kubacha kwarori abo better me lakini bone senge njoko nyora abantu bande bararare ngo twara tore online sessions ne family yabo
kero are as a treatment during treatment ngonyo aratore tokobeka session abu obisi umurwaire facilitator counselor umunyagitari oye ne family to connect to akora some sessions batararu ororo erio tunyare ko boro kine shide yo ku igente kimo wetera no boro ne ngwa it's a family disease never affected mwenzi na inde mubwenete ko koreru treatment ya counseling erio munyare ko bamukumanyana kimogo deal nero na inde na kiekero ya beire moko morora mo history ya este bana nero bado mo gotumia ukabaiga bona. Alright, tigatumuki esimi yago mwancho murigeria support kuba bono na bono gwakere notice ano na ibere isano na isato isano ne momara gatano omwerio beka isato erio onyare kugukwana amo no munyagitari ito Kelvin Bosire. Allo. Ningoyo. Angolo nchofre nyangao. Kuri nyamusi. Nje nare ko bori mo abuzoiga. Na kikwaro ko bori. Okay, iya chireti atonyore oyonde. Allo. Daktari. Yes, Sensoko. Waidire buya. Embia. Ne. Allo. Iya bana. Na ko bori na ki. Inyagitari ngiye bere yao. Okay. Kwira ne liare. Oyo akobori nga inyagitari yeberete. Ensoko. Ensoko TV. Hello? Iya bana. Iya bana. Okay. Alafu hili swali la kabere. Form of payment, we can use time or anything else. All right. Biamono. Ensoko. Hello, Ensoko. Bwairiro bya Ensoko TV. Bwairiro bya no mwalimu ndagira zinomba kurwa mawawa Nyamira. Karibu sana mwalimu. Wono mneta byo erezire byo sana. Iya bano. Nataka kumanya nimba atena njo mwibone urabete kakabona musyo cyokora iye Nairobi. Wono toga mureta karagini ogano mutu wayobora naradumye tena mali ogande ga none binte bikigamu. Iya bano. Wono nganya waraka nanyora ndibezingarana nabaga ni ya irwe rehabilitation center. But when I contacted the personnel rehabilitation center, iya bana. Nganyora na the charge kiba kinyinge mono 45,000 per month. Ona kinata kumanya kuroso munyegitari yinga charges cyabo nkiri igoro kirangonyera umwana buno yibose na warabu bari igoro kera kuri 45 per month nera just for 4 months. Okay. Yanga advise please. Na chikwiraniria yo. Ensoko bwairire? Ensoko TV. Ensoko TV. Bwairiro bya. Karibu sana. Ambia mono. Iya bana. Ingo kuchopu mairura. Karibu sana Job. Na aralia yo bwate. Usoko bori kwa ongoro kioko. Oyo. Elio gondiro rorolio yo India. Okay, na chikwiraniria nseme yo oyo akobori goro ye liogo. Ensoko TV bwairire? Ensoko TV bwairire nomba nyakitari imao. Karibu sana. Iya bana.
Biamana, yatonyo ari simi bere cho mwerio eri umunyagitari achikweraneri. Bwairire bya Nsoko TV. Karibu sana. Boli yangu. Iya bana. Kwa mwenye warako na wasokie bintu ega. Eri konjiro ira rusi bintu bije. Okay, na achikweraneri anseme iyo. Nsoko TV bwairire. Nsoko TV bwairire uya kwa studio. Bwairire bya mogorobo muya. Mogorobo muya uye kenyanze kirabo. Iya bana. Ese moja umwaba mu no tumuirango. Wana nabo mpategerete uye na kubalikere live kwa TV ya Nsoko. Na ralia ya kwaga nikomanya. Ono nje no pongezi nari kuba so takidari uyu na tegerera mangana ina ya pongezi ne. Biamana. Konyire sana. Asante. Eyo mwerio Nsoko TV. Bwairire bya. Iya bana. Muboli yangu. Ono abantu mpaka na ora kuna kubaira na ora marume wakatataki amwa meste kwe na rorero boze na gira wandi. Tigangaira nelia. Biamana. Kwegure egatia mabori alia aborigwe ase omogorobo bono kisimindo che nechinyinge lakini tiaturairanerie gusekarairaneria nga mabori alio nara abori lio mwaelio kwaigwa ko bori na ntubwate gente gikurukwana obogoro okonyorana singincho aberka ko tume ko bogoro obuge bintumbire bikonya gosoka ine elio gondirororo lirakonye gukoro muchando uyo igobone imiriti okuburukane no lyo bori na amaryo gayakero gwatumikira so ira samanyinga lyo kelimo gotumeka osenchira kechi elyo gusibia maryo gayega kurwase omubere tumanya ko andara guchimotwe na mabori ande buna baborire wone gendona tebyo omotegereri gose goyorigeretie Nsoko TV oyobori gore yobogoro mondobe ke bintu byarukorwa monu na kitora konye bintu ibyetige korukorwa so monu kinda mwera neri kwanza etomwene tatomokonye kwanza ikiagera ari addicted no gutumia obugoro bwe tobacco ba iko nero bagutumia babika guchimioro gusasi inse oro meme tokoroka sablingo away karo batumire baba addicted na inde affect baba dependent on it kose affect obo amate bwabo nabantu to a point ira ikigwa affect na negasi ya egose ena kia kwebangero manyene so egento turamotei ara addicted sengenja binde byaso iraso muberoye na indera samanyinga ime naso bongo bonombuya ache ase betami anyare koba ako koreru detox igendo dinagote detox medical detox ne process yoko konya umuntu ekero kwa mupimire kwa ke wango kikera sobungo na so muberoye asamanyinga eriogerio gotindiriro ronke wango kikerororo erio twarra ingi amariogo toko mwa detox medical togotumia medical drugs togotumia kienyeji gose any system togotumia marioga ya medical are approved na Pharmacy and Poisons Board twamwarende erio twakora detox arwa somobere arura somobere na bakoba atige gotumie gentekyo so takojora side effect yeyu yokorusie bintu kurwasa umuntu ebyale goteba na indo yonde na igore gotana keru muntu ebetire eriogo ochi asomobere yeba amariogo enaro buna abanyagitari okonyora bari bakora theater amariogo naro okonyora nabo mostly bara affected na amariogo ari theater morphines, opioids, amariogo bunayo na rokonyora gose tramadol are oborwero bagotwara kero batumira amarioga yubokoro opioid use disorder ogotumia opioids opioids na inde na amariogo are very addiction ya ere igoro sana kubgana na amarugo senya sore bono kero bachire toko bakora detox ya opioids amariogo naro toko ba asibi opioids korwa somobere so that iribara se rehab banyare koba mbiya bare mubere wabo to ya target na indari ara somobere twaya rusiri iri banyare koba stable
oyo ndeni gabori na ekero monta akorera aseka kirikia usilimiti nyeto usilimiti enye 5 nomo certificate nera kwegwa osoka nero ngumurikira tori ni maitende kya kubori certificate of completion of rehabilitation ngubarikira tori during discharge umuntu enda nero onye nega siaruete atenenetiwe gasi agatekara enda rehabilitation kerako ira na goikaira nero atiko present no completely the rehabilitation process bona naragwo tabo muigwo ya narororo na yite na muirete bakagenda asegete bagatayuna somotienyi nikakarigwa kana besa gete gocha kwaigwa rigori elio SMA yo na igwa wateba atetiwa somotienyi kana 45,000 ase economy ya Kenya chibese china ande chiko baigorasa abantu bande lakini ntu atorigereti mostly atorigereti asogo konya bagusiba minto rigori to waka Nairobi ndiri same na Gusii sengenjo ya economic status cha Nairobi na Gusii na kibinto bire rent go save into binebe to consider ase Gusii ntore very friendly ntori nda moteyo yobori gore moigwoe ateme kutwake recipe yaito gose namba engo irande ntore friendly aini nabotoko nyara gokwana to a point tonyore na kitoko mokonya asi turaikirane turaigwanane yani tobeke interest choko rwari murwairo yo fast bono asuko korera singincho yechinsa ndakwenda kikeye mwiga gose ibire asuko korera na labda libori ndire tutairane ryo mwanchumo ligereri gose nigo kwaganitie gwa kesimi yago gose kwabere ko gwa kesimi ero nyari go kwerana libori yago tukubabona tenyari kaneti aserero lakini Kelvin Bosire usena chigutiga enambe yo igona kire kujana boko yerikabwe elio onyare gukumuikera usonyare gukumuikera Better Me Rehabilitation Center aseda kikaye mwiga chikogenda mono ayemo nenusu naralia orakorere asubo tukubwabona abo naro tutaira nerinda iraneri kwanza manye gukwana naro likuboli olie bakonywa maruye ase yani abere ne kawa ne naro le konyuba bokerete konyororo natebo no borero bokoro kero twa pimire bachira ngomanya tore twanyora mostly buna we explain ere likely abwato borero bokoro alcohol use disorder kera ikira abungo morwari tore na inde konyungo yokore na maruna ronyote monofi otanyare ko bagokonye kana gose naro nyure mbara bate oyo nyure miaka 20 yani takoba tagokonyeka na mubeke miaka ebere tagokonye lakini okonyora ina matukaye mitinye 3 obweniro beire buya na inda akoira na society aribya bono yendo nargo tebya bagusiba minto kurwa sesi chinsembo chionsi cha Kenya narko bateina Better Me Rehabilitation Center ntorororo gango yaite tutete kokonya bagusiba minto bari bara affected ni shide yo gutumia maru na mariogo yo gotindi osoba shide ya baretera marwaire yo bongo gosembaro na indo konyora babwate uburwaire bw'obongo batari gutumia maru gosa mariogo yo gotindi okonyora bore hereditary borase family tree gose gwetera amangana ali amakongo baeteire muna ase chinyomo cyabo gose amangana buna yombo basiriri abantu babo batwara depression nabo bagocha tobakonya si Better Me Rehabilitation Center tobegete Gusii aso bwange bari Gusii na bari Nairobi ne chisemo cha Nairobi na bagotonyora korwa sensemo yaga ungatarunga Xerian Road chinamba chitu chesimi echire 0706 380-913 Ningirore 0706-380-913 Nabo tuwakire namba gabu tonyare koba tugukwana nae na koboria maboria ande amange kyara tari bonds twa chinga kiba kwana 92 amogo twakera tonyare kokwana asobo ime wetera asena mbeyu na inde nimbatei na assurance nerororo kero kware turu murwairo ase Better Me goika ngokora tore namuna yonsi twanyara koba toko make sure buno obwenire ne ikenga kia ikireka airanire gentekyo
onye kwari kubwati ndwate a program nere ko relapse prevention program a free so that to capture all the relapse cases so muntu awona onye ochirega na indo irane ngo moirani tore twa murwari without a fee kero airanire gotumie kenywaji kyo twa murwari goika twa make sure twa mokonyire baka twa full recovery. Okay. Bono. Yamano abange bakaragoteba na barorekero bachira seri hub bakarotera chirabu ekikali chingiya oyo chiete omubere kore nchira getegani gakari koira nanka akaboete aterrete sana kora mje mukali kubarage na kabisa.